uYohane 19 and abantu befike endlini bafike bayikhangele. uYohane 19 verse 27. Ukwamagama abhalwe ngomhlobo mfazi nanko unyana nanko unyoka. Amele trend lethandwa nguThixo. Ndicela yoba ifocus yethu ize kulo mnqamlezo phakathi. Lo mnqamlezo we-redemption. Kuba ke ebesentshila ugxa wam loba ukhona omnye ongase-right endicinga loba ngulo we-rebellion. Ukwenzela loba ngase-left kubekho lo we-repentance. Kodwa neyam i-concentration ilapha kulo we-redemption. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Ukuba bendike ndatshekisha ngexesha uba limele ntoni eli lizwi, safika lithetha nge-compassion and i-restoration of i-family dignity. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Uvelwano nokubuyiswa kwesidima. Kama ndithembe lethandwa nguThixo somntu. Ndiqaphela into yoba Mongameli, sesibuyiswa ngesi sidima sasilahleke emithini yase-Edeni. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Ngoku sibuyiswa emithini yentaba yokhakhayo. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Sabuya isidima somntu pha emnqamlezweni. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Kodwa ithi le Bhayibhile yam uthe akujonge ezantsi. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Waqaphela into yokuba aba bantu bebesithi naphi na apho uya khona sawube silapho. They are nowhere to be found. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Into ecacayo yinto yoba aba bantu bathi kuwe ndinawe. Look at them again. Utshilo uMongameli. Phinda ubajonge kuba ungekakhali nempuku sebelahlekile. Ushiyeke ngoku. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Apha ushiyeke uMaria unina kaYesu noSalome udadewabo nomkaKleopa uMaria waseMagdala. Ithi yawugqiba ithi nomfundi uYesu bemthanda kakhulu. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Ngoku ndandikhula kwakwenye advent card yazi uba yayithetha ngantoni, kodwa yayithetha ngesiNgesi. It's an old friend will never let you down. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Ayofake yetshomi le yitshomi yakhe manyani. Kuba itsho le Bhayibhile ithi ibingumfundi bemthanda. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Utawujonga uYesu ezantsi anga uculela gwisho belijikeleza apha. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Ngalo Disemba esithi ndinikalele uba ndinabo abantu bam. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Athi nabaya. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Bonke abantu abethembele kubo are nowhere to be found. Okwesibili, eli gama lithi Yohane. Hey, ndalijonga ke. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Kuthiwa ligama lesiHebhere uJohane. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Kodwa apha kama ndithembe lethandwa nguThixo. Kwitestamente endala unguYohanani. Kama kwitestamente endala. Kodwa kama ndithembe lethandwa nguThixo. Ibhala ngamadlike ithi lo oneness. Kodwa iTestamente entsha ibhalwe ngeLatin lathi lona Johannes. Kodwa ngesiNgesi yathi John. Kama ndithembe lethandwa nguThixo. Into endicinga ukuba abantwana
ebesithi John Vuligate engayazi God is gracious. Come again, ithi kayixolisa loo nto thezela abantu isingesi basizithelayo ithi be kind to one another. Come again, when the Lord kwapha come again, thanda uMthixo uJohane wazingama wahlala nabafazi kukho abantu abathukisayo ekaleni kwakhe. Come again, thanda uMthixo kodwa yena he remained there and lived with us. Mamela ke ngoku uthi xa ithetha le nto athi mfazi nampu nyana nampu nyoka. Come again, thanda uMthixo iyanceda le nto into yokuba come again, thanda uMthixo abantu ebebeke bazomcelelwa nangunini into yoba omnye bengaseleft omnye bengaseright odithwa nguGestas kunye noDesmond kuba ngabo ngoku abathathela wonga bona ayose kunye noYuda and nowhere to be found. Sithi sigezi when days are dark there is a few uzibona seremaina yedwa uJohane. Thanda uMthixo ndifuna le ndithi uhlelele ukwakha ifemeli yena wakha ifemeli uyayicinga le nto yoba unina ebesethembele uba kukho yena ngoku naye is living because uyazibona uba